Ачасем пурте тенӗ пекех мультфильм курма юратаҫҫӗ. Пӗрисем вӗсене пӑхса савӑнаҫҫӗ ҫеҫ, теприсем вара ӳкерме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти 184-мӗш ача садӗнче акӑ анимаци студийӗ уҫнӑ. Ачасем хӑйсемех мультфильм калӑплаҫҫӗ. Шупашкарти 184-мӗш ача садне ҫӳрекенсен пултарулӑхӗ ку. «Калейдоскопра» ача-пӑча студийӗ пӗлтӗртенпе ӗҫлет. «Асамлӑ тӗнче» ят панӑ ӑна. Пӗчӗкскерсем кунта хаваспах ҫавнашкал ӳнер ӗҫне мӗнле йӗркелемеллине пӑхса тухаҫҫӗ. Вӗсене мӗнле ҫыртармаллине вӗренеҫҫӗ. Ку ӗҫре аслисем те шӑпӑрлансене пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн программа ку пулӑшать ачасене аталанма, малашне аталанма, калаҫма вӗрентет вӗсене, моторика развивать тӑвать пирӗн ачасене. Тата хӑйсен мӗн шутланине пурнӑҫлантарма пулӑшать вӗсене. Вӗсем веҫех хӑйсем мӗн пуҫӗнче тытаҫҫӗ, ҫавна веҫ каласшӑн вӗсем. Хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене питӗ интересно, килӗшет вӗсене выляма пуканесемпеле. Кайран эпир ҫавсене пӑхатпӑр, мӗнле мультик пулнине пирӗн. Ашшӗ-амӑшсене кайран кӑтартатпӑр. Яваплӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫличчен сюжет шутласа кӑлармалла. Сценарист, режиссер, ҫутӑ, сасӑ, видеооператор профессисене пӗчӗкренех хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Малашне сӑнарсене пукане пек ҫӗлесе е пластилинран йӑваласа ӑсталасшӑн. Унтан монтаж программипе калӑпласа мультфильм хатӗрлесшӗн. Паллах, ку ӗмӗтре ҫеҫ-ха. Шанакансем, кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Хальлӗхе вӗсем 2-3 минутлӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ. Хӑнӑхмалӑх. Малашне пысӑк калӑпӑшлисене пахалама ҫывӑх ҫыннисене те чӗнесшӗн. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев, Республика.